ine ntubwato molebi of course oyo kogendero karanza ogere ruonyo ino molebi kera arakonyo oyo erokonia yani akorko moni buse gusine no molebi yare because gerengo kirigeri on my own level onkoranga ne no molebi because no motene karati ka Amarwa yagendo ni chinginde tagotaka obera addicted nere asokonia Amarwa na kwaite nambo pekero kurigireria no nye bakoni na barubungo nyuma igerende na jito ko royo manaki na kanyure no gotonderia Yesu agantenga jiti ndiko nyono ngo jana nyu baada nganza ko nyongwe besa bibweti na barabuda bale wondi anda kubuye oyo imo gijesu buri kurwa kuru gose ne kibanda ibire kareme torene oire mochori otebiri olinga ni mwatege ntoga kwa minesi kwa mwango itagekango gwa tokoraine bas omuntu oyo okogure ebintu ebi in terms of okubaoneria Amarwa omuntu oyo okirietirie ekiro y'abarebi obaonjore kukurwa abarebi bono babera abarebi abaibi oro into bira byabere bibere omuntu ogaro morebi problem wate no borebi na ndo bonyo comment okene omorebi na ndo omwibi na ndo bono buibu bwa tari kuiba kurusiko igakuiba in the house you understand yari akuibera. You see, also how that is a family. Omuntu oyo kurisibwe okirie orozirie chiro. Yekisuguri nyambiro ebikombe chiko everything baka chiyango kanyaka eyanga yo mwana oyo mwisi akasuruwali kiteka akoire nga ngomete uriyo na bakubekeye oyibiri bakumwana oyo akayanga oyo kogore bintebi turaikobu yaigabangwana baikobu yanaki alo na tato tebya inenga ki inchungu ebintu ebisokoro bono kuchikunie cha sakare kutumanga ki ene yao ngaya elikwanya rogose ngino mwana ino anaki ayene apo yonema jasa muzu omuntu yokorosi chire yo bukaiti buno yo bucheuri buno yo boriri bonganiyo arapangu boronge ikabuye pia balance kuyani baka none murandi abo atebana ki oyere rangirio murandi nyuma tara mwake iboko arasaberwa amanya gwako iboko in the name of Jesus yani agwe iboko in the name of Jesus ngakija za Yesu tokonye tonyoroso mundu amanya ko musumose ebiranya baba yatogose biye birobo kidogo barate biye miyobo amone byo motoyo ko kumunyansuri orore main amanya ko ikaransi kubuyana ki ka chini my friend ezo uriene yawo akunu ngento keke amanya ko balance ki arone kido jendi serious rara chini amanya ko pangwe iboko biya buya no muntu ndate nene moina ne chumbi eyo engire ebekire engire igane kira itambangiro ke agotobeke chumbi eli ndrose bekira ali unakwa kunga byo mukiri byo gweta bamweti chumbi eli kuro ingejugete amaya wazo kurunga ore sokoro yane sokoro ga kichwa konye moeke momentike musike mo balance mwake go turimbo kabono mwake mechara aligo mechabara aligo ika agenda kuwe abeho kingo chwakara ayo mudangi yone ona bamurakare ko angalia bako wachianga kagoso kujisiku umuntu yuruche arachuri kubuya kera korirwe amanye kubekuruga karanzuga mupasta atebenga wono mupasta sabero omuntu anyoro omuntu yo chenjirie obeiro omuntu mana ochere kwende kanisa osina hataji kanisa ochagire kugenda mugondo akorosie bese yaye onye gatatu konyora gusina after weekend iga ande konyo drink yaye ogendo se club kilia ase yogerie drink epimire the Kenya period of standards ako aruchinja jani nke bintu gete biyaye akoros. Is there any problem? Let me tell you, change for the better.